Sir David Murasing bo Agartala ni simi aswk khe kosto khaiwi no lathi bukur kugwi no bo aswk khe kosto khaiwi no aswk satung jora bo aswk khe hamwi thangwi tongo Delhi o thangna bagwi je Tiprasa rok ni bagwi bo aswk khe kosto khaiwi no hamwi tongo, hwnkhe bono tai Tiprasa hamjaknai rok bono logi riphaikha, hwnkhe tai artist Songkon bo phaiwi bo bai malai phaikha, logi riphaikha. Bo aswk kheno kosto khe hamwi tongo Tiprasa rokni bagwi hinwi bwkha kwrak kheno bo thangwi tongo Delhi o. Belai belai khe hambai chini Tripura ni famous artist tak orsa suma sasinai se. Artist khai bo chwng bini tola o sumala ma tonglai se. Saka o maya facilities maya se je mamani moto. Kintu belai borok emon artist kwrwng. Borokno daily ani nokni nini basik tabok khe daily norokno nai hai se bumung thik khe ma hai se borok. Hingke daily borok naiyo. Hingke norok orni bo tini jo Delhi ni pedal yatra phai manjak phaikhe belai khe hambai. Phiya ba borok amswk khe artist kwrwng. Duita jinis ani tak phai jangkha. Ani yathai samani logo logo ruwai mano hai thangla borokno mukhang nukmani logo logo no. Tei kaisa hingka khe emotional bwkha bwkhung tongma somosya se, serious ba se, mani gothok swngjak pai se. Mane, aswk khe borokni art ta realistic. Borokni art aswk khe realistic. Mane, dukhoni soi phano kha srangwi phaio ta, hambai. Dophadi. Chini dopha thansa wngnai jak.